K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Ut kixye reheb': Ayuqex sa' chixjunil li ruuchich'och' ut chepuktesi li Chaab'il Esilal junsut junrub'el choxa. Ani taapaab'anq ut taakub'eeq xha', a'an taakole'q; a'ut li ink'a' taapaab'anq, taateneb'aaq tojb'amaak sa' xb'een. A'aneb' a'in li eetalil li taak'utunq rik'ineb' li te'paab'anq: sa' ink'ab'a' te'isinq maa'us aj musiq'ej, te'aatinaq sa' jalan aatinob'aal, te'chapoq k'anti' rik'in ruq'eb' ut wi te'ruk' k'a'aq re ru nakamsink, maak'a' te'xk'ul, te'xk'e li ruq' sa' xb'eeneb' li yaj ut te'k'iraaq. Raatin li Qaawa'. At Sawlo, at Sawlo, k'a'ut naq xik yookat chi wilb'al? Kichaq'ok ut kixye, Anihat chaq laa'at, at Qaawa'? Kisumek ut kixye, Laa'inin li Jesus, xik yookat chi wilb'al, ut maak'a' chik kixye. Kisumek ut kixye, Laa'inin li Jesus, xik yookat chi wilb'al, ut maak'a' chik kixye. Chixnawb'al k'a'ru tqab'aanu, re tqisi sa' qach'ool.